Khulumkha lamsogo Kokkhorang naitoni joto khapni takhuk tei bukhuk songno. O jorani jottoni se big breaking news chini koktwma kotor o jorao jottoni se je tini khwnani simi chini hasteo night curfew thepajakha. Oboni bising bisingno tini kokti sal 9 January salmari. Tinini salono hasteo jottoni se kwbang kuk nukjakha corona positive manjakmani o jorani hai khe bo o molni o taklai bisi kwtalni. O 2022 bisi kwtalo haino hai kwtal je corona mangni nukjakmano kitingwi tini hasteo bebakni belai kwbang kuk khe nukjakukha chini Tripura hasteo. Chini Tripura hasteo 206 borok manjakha chini Tripura hasteo positive. Yang chini West Tripura o 121, tai yang chini Sipahijola hangkoro 13, tai chini yang Khowai hangkoro 7, Gumoti hangkoro 3, tai South Tripura o 15, tai Dolai hangkoro 12, tai Unakoti hangkoro 15, North Tripura o 20. Jottoni se kwbang kuk manjakmani wngkha chini West Tripura, chini o Rajakhor Aguli chini o West Tripura o manjakkugo. Tamni hinma bo chini o West Tripura o no jottoni se kwbang kuk lukurok bo tongo. Tei oboni bising bisingno chini o Rajakhor hai Aguli hai town hai rogo bo borok thanglaisu khlaimani nukjago. Obono kitingwino belai kwbang kuk khai manjakmani nukjakha chini tinini o Tripura hasteo je jottoni se kwbang kuk khai 206 hai 206 borok corona positive manjakmani nukjakha. Tai yango total positive je manjakmano karwi je total tinini sample test khlaijakha bebagwi 1997 tini total bebagwi test khlaijakha. Oboni bisingo 206 borok positive manjakmani bo nukjakha. Khapani takhuk tei bukhuk song phataro thangkha hwnkhe jekunu room noktor, nini haba nok, nini jekunu manwi samung nangwi phataro ongkhorkha hwnkhlai mask thubui ongkhorjadi, haiya khale bebakno chwng corona bai machine sibijaknai, machine chwng thangjaknai. Haini bagwino jotoni thanino je haste hapangni bwkhak twi je saknai bedek rokbo koimung jotto rangchakni takhuk tei bukhuk song phataro ongkhorkha hwnkhlai mask thubui ongkhorjadi. Hai hwnkhe phiya naimwthang saknai bedek nini SDM oboni bwkhak twi jodi nwng mask thubjak karwi nukjakha hwnkhlai fine ma rinai. Laithangnai chini 2020 ni simi je chengjak o corona virus mung jotoni bwkhao no belai kirima hapjak o corona virus ni mungwi, phiya taklai bisi o kwtal je o jora o tabuk phai sokpaijak haste o Omicron ni je chini kwtal virus obono jotoni bwkhao kirima hapjak chini haste o simiya. Chini o je kwtal mang corona variant je kwtal phai sokpai mano kitingwi haste hayung gwnangwi ni jottono dur kwrwiwi kililaijak, tamni hinma ba chini laithangnai 2022 bisini simino chini bwkhao kirima hapjak corona tei lockdown hwnkha hwnkhlai joto haste hayung gwnangwi no chini bwkha thwilaijak je orai porai nangwi chini haktor chini haste hapang chini haktor hapang jottono orai porai nangwi thangkha o corona ni jorao. Chini hasteo je kwtal mang sokpaimani je corona variant ni je kwtal mang chini hasteo sokpaijak je kwtal variant chini Omicron variant o mang kwtal haste hayung gwnangwi jotono dwr kwlwijak je corona virus je lai thangnai chini 2020 bisini simino chwng 2022 tabuk jora sokpaijak. Oboni bisingono bisingni kaui tongo, o bisingni bisingono chini orai porai wngmani nukjagwi tongo chini haste hayung gwnangwi chini corona ni je kwtal mang phaijak haino hai hasteo. Khapani takhuk tei bukhuk song je jara nai tongnai je omo hai chini nugui tongnai panda no kwbang kuk hai norok nai tongnai rok norok jotono nok nukhungo nai. Khabani takhuk tei bukhuk song tabuk jotoni bwkhao no kaisa kirimani je corona ni kwtal mang phaijak, o mang no bahai khe chwng katiui tongwi mannai. Phiya satai kwlaio chini thani o lockdown, chini o night curfew kwlai kha hwnkhe jotono chwng orai porai nanglaio. Satai kwlaio oro chini kami amchaio tongnai o hukbar khlai samung chanai rok tei salbrumno samung khlai chanai, o hukbar khlaiwi chanai, din mujri khaiwi chanai, chini kami amchaio tongnai, o takhuk tei bukhuk songni bongni kwpal birmale tamo wngno, omono uansukjak sinai nuknai rokni, tamni hinma ba tabukni o jorao je kwtal corona variant ni je kwtal mang phaimani chini Omicron mungwi je o mang je kwtal virus joto haste hayung gwnangno kirilaijak. Obono karibo tini kokti sal, Sunday, o tinini salo jotoni se kwbang kuk khlaiwi manjak kha chini corona kwtalni mang. Haini bagwino belai kirima hablaijak. Chini kami amchaio tongnai je chini takhuk tei bukhuk chini sukjaya nukhungni borok rok bahai khlaiwi borok nukhungno chanai, hai khe nukhungno banchirinai je bahai khlaiwi borokni rwng swrwng rinai chwrai nok nukhungni chwrairokno obono uanamani hablaijak, tamni hinma ba chini corona hinwi khna kha hwnkhe jotoni bwkhaono kirimani habo. To haini bagwi phainai salo je corona ni o mangno kasuna hwnkha hwnkhe chwng joto, chwng joto, chwng jotono chwng o corona variant je kwtal mangno chwng ma kasunai haya hwnkhe chini phainaini salo je teibo chwng o kwtal mangno chwng teibo kolopjagwi mano, hai khe chwng mechenwi khibijagwi mano chini o corona kwtal je tabuk o mang phaijak tini o kokti sal jorao joto khabani takhuk tei bukhuk nugwi tongnai, tini swk jora chwngno nugwi tongnai, tabuk o jora nai tongnai, jodino nwng tabukbo sak sakno uansugwi manya ba sak sakno puitu chaui manya hwnkhe tabukle puitu khlai jidi o corona kwtalni je mang nukjakmani obo belai kirima singcha haste hayung gwnangwi thwimani jak nangwi tongo. Thwimani no nijini nok nukhungo soknani jaga kwrwi wng tongo, kaisa bono mela hai khe, bono kaisa ter hai khe se sogwi ma tongo sakni nok nukhungni borokno. Phiya oro satai kwlai lai thangnai 2022 hai, 20 BC o je haste hayung gwnangwi corona ni je manjagwi positive wngwi thwimani jorao nok nukhung bai je corona wngwi thwinai no malai rinani jora phano rijakliya, nainani jora phano rijakliya, bono je hapangni bwkhaktwi je saknai bedekni bwkhaktwi bono haino hai twlangwi thangjago, bisingo twlangwi bono sogwi rijago. Phiya tabuk o jorani je corona kwtalni je mang je Omicron ni je kwtal variant mungwi je abo phaijago belaino uanama hapjak kami amchaio. Haini bagwi tabuk o jorao le teibo kirima singcha tamoni hwnkha hwnkhe nwng nini nukhungo khoroksa positive wngwi langmarok ariwi thangkha hwnkhe nwng bo bai malai da mano ba nuklai da mano obono uanalaijak tamni hwnkha hwnkhe chini 2020 BC rogo amo hai khe nukjago je khoroksa nukhungo positive manjakha hwnkhe nwng bo bai malai manya tei bono sak sakno bono obo saknai bedekni bwkhaktwi khe bono twlangwi thangwi sogwi rijago. Phiya tabuk o tak kwtal jorani je Omicron variant je kwtal phaimani no nugwi le behai bahai khe jotono kirima hapjak tamni hinma bo tabuk o jorao le bahai khlaiwi bono bomo hai khe tonijakno kwtal positive manjakha hwnkhe ba belai sak hamya wngkha hwnkhe bono bahai khe tonijaknai phiya. Tawana de takhuk tei bukhuk song haste hapangni bwkhaktwi saknai bedekni bwkhaktwi bebak bwkhaste bebak hangkor jagano luwaijijak. Omoni bisingo jeta positive manjaknai rokno borok haste hapang hai khe saknai bedekni bwkhaktwi bono kaisa thaio tonijaknai hai khe bo kaisa bono hall bisingo tonijaknai kaisa, bono hostel hai khe tonijaknai. Oboni bagwi sak chini saknai bedekni bwkhaktwi chini haste hapangni bwkhaktwi already no luaijijak. Khapani takhuk tei bukhuk o jora nai tongnai, je chini kok khorang nai tongnai, phainai chini 10 January salmarini horni chini damsuku tam hai khe noita tamni jorani simino chini hasteo bojaknai chini night curfew. Phiya nwng o night curfew o nwng maniya wngwi raida swbai thangkha hwnkhe nini phikungo ramphra chanai, nini phikungo nwng latha ma chanai chini naimwthangrokni bwkhaktwi. Tei kisa oro haino hai chini je saknai bedekrok tabuk jora twi je boni nok nukhungno nok nukhung hiya kwrwi samung humung khlai tongmani chini public rokni bagwi, am jontani bagwi, chini takhuk tei bukhuk songni bagwi chini saknai bedekrokbo belaino kosto khlaiwi khaima nukjak tongo o corona ni jorao. Obono karwibo chini naimwthangrokbo belai belai kosto khlaiwi, nok nukhung khibiwi public rokno o virus bai hakchalwi toninani bagwi, o virus bai khibiwi toninani bagwi borokbo saktarwi tongo je corona manjakya twi khlaiwi kebo nogo tang khordi, kebo phataro tang khorjadi, mask thubya kwrwi tang khorjadi hinwi jotono borokbo kaisa kaisa koimung khlaiwi koiwi tongo. Khapani Tripuri takhuk tei bukhuk nai tongnai. Tabuk phainai salo chini 10 January salmani simi kholopjak kha hwnkha hwnkhe chini haste hapangni je bwkhaktwi je saknai bedekrokbo saklaijak tinini salo je tini kokti sal, tini kokti salo jotoni se kwbang kok manjakha haini bagwino tinini salono chini haste hapangni saknai bedekni bwkhaktwi tinini simino, je khwnani simi tini saklai rijak je khwnani simi wngnai chini night curfew hinwi. O jorao chini jotoni se tini sak jora je hasteo jotoni se kwbang kuk positive manjakha chini West Hangkor hai khe o West Tripura Hangkor ro. A Hangkor ro jotoni se kwbang manjakha 121 borok manjakha. Khorok rasa thamchi sa manjakha West Hangkor ro. Obono karwi yang chini Sipahijola Hangkor ro manjakha 13 dok. Obono karwi yang chini Khowai Hangkor ro manjakha 7. Chini Gomoti Hangkor ro manjakha 3. Chini South Tripura o bo 15 manjakha, South Tripura bo bariwi tongo. Tei yang Dolai Hangkor o bo belaino kwbang hinwi mano, 12 manjakha, Unakoti Hangkor o 15, tei North Tripura o 20. Oro jotoni sai kom Khowai Hangkor o kom nukjagwi tongo, kisa kuk nukjagwi tongo. Tei yang Gomoti Hangkor o bo belaino kisa kuk nukjak tongo, 13. Phiya oro sathai kwlai West Hangkor, West Hangkor o jotoni se kwbang kuk nukjakmani, positive manjakmani nukjakha khapani takhuk tei bukhuk song o jora nai tongnai je chwng bai kok khorango kwdalwi nai tongnai rok. Norokno chwng obo hai kheno salbrumno chwng chini update je kwtal kwtal phaimani no riwi tongnai chwng chaitogwi je mansok norok chwngno chubachu khlaiwi tongdi. Tei khapani takhuk tei bukhuk song samung nangphuru simino chwng phatarni ongkhor jadi hai hwnkhe nwng. Khabari takhuk tei bukhuk song o jora nai tongnai chini kok khorangni mangpili o je tabukni jotoni se kok kotor hai khe jotoni se big breaking news chini o tinini o panda o je haste o bebak gwi 206 borok corona positive manjakmani je kwtal Omicron ni variant je kwtal mang manjakmani no kitingwi jotono haste hayung gwnangwi jotono kirima hablaijak. Ahini bagwi khabani takhuk tei bukhuk song jephru phataro ongkhoro a jorao nwng sak sakno nwng chaitogwi sak sakno nwng sotorko khlai ma ongkhornai hai ang kwlai nwng corona positive manjagwi mano, nini khoroksani bagwi nok nukhung thangwi mano. Phiya oro satai kwlaio haste hapang tei saknai bedekni bwkhak twi already no joto juda juda bwkhaste dal bidal hangkorono je saknai bedekni songsajak corona positive manjarokni bagwi kaisa borokni bagwi hall kaisa hai khe kaisa positive manjarokni bagwi hostel hai khe swnamjak. Obo hai kheno chwng bai baksa salbrum soiwi nai tongdi, chwng norok bai baksa salbrum no tongnai kwtal kwtal update rogo, tei omo hai kok kotoro hai khe big breaking news o chwng kok khorang salbrum no tongnai soyawi. Tini swk jora tei amswkno tei bo chwng bai baksa soiwi nai tongdi kok khorang ni mangpili o ang norok bai baksa sak baithang Bipul Debbarma.